բոլոր մեր զինուորները, ովքեր հիմա կանգնած են այնտեղ, առողջ են, Տէր իմ Աստուած, եւ սպասում են քո օրհնությանը, քո զօրաւոր ձեռքը իրանց վրայ լինի, Տէր ջան, պաշտպանես իրանց քո զօրաւոր բազուկով, Տէր, որովհետեւ մենք հաւատացել ենք քո լուրին։ Այս ազգը, Տէր իմ Աստուած, միշտ իր շրթունքների վրայ հաւատացել է քեզ եւ միայն քեզ ա մեծարել, Տէր։ Խնդրում եմ, քո անուան մեծութեան պէս արա այս ազգին, մեր զինուորներին առողջ վերադարձնես, Տէր, որ մենք կանգնենք եւ ասենք, Տէր, որ քո պէս Տէրը չկայ այս աշխարհի, երկրի եւ երկնքի վրայ, որ մենակ դու կարաս տենց փրկես ու ազատես բոլորին։ Ես հաւատում եմ, Տէր իմ Աստուած, հաւատում եմ, որ դու արդարութիւն սիրող Աստուած ես եւ տեսնելու ենք քո արդարութիւնը մեր երկրի վրայ։ Հալելույա, Տէր իմ Աստուած, օրհնիր ամէն մէկին, Տէր ջան, մատակարարութիւնդ լինի, Տէր։ Ես գիտեմ, որ քո հրեշտակները քո անունով լսում են եւ հնազանդվում։ Ես հիմա հրամայում եմ քո բոլոր հրեշտակների զօրքին, որ գնան ու տիրութիւն անեն ամէն զինուորի։ Ամէն զինուորի, որ, Տէր իմ Աստուած, միգուցե թաքնուած է ինչ-որ տեղ ու չգիտի ճանապարհը, բացես իր աչքերը, հրեշտակներովդ իրան ճանապարհը ցոյց։